Aduh, sahabat Mas Tani sekalian, kali ini saya akan memberitahukan ini progres dari jagung yang kemarin. Aduh, ini gimana kok tumbang semua. Ini tadi habis hujan juga angin ribut, jadi ya beginilah, tumbang semua. Ya mau tidak mau ya, nanti besok kalau sudah kering nanti kita dirikan lagi, terus ditambah tanah ya. Ya gimana lagi, faktor alam, jadi tidak apa-apa. Besok kita perbaiki lagi, didirikan kembali. Tidak hanya jagung saja, ini juga ada rumput gajah atau rumput otot, ini juga tumbang semua. Tapi ya untunglah ini cuma yang pinggir, jadi tidak terlalu banyak. Yang sebelah sana masih aman, cuma beberapa. Besok bisa kalau sudah kering, tanahnya sudah agak kering, nanti didirikan, ditambah didirikan lagi, tambah tanah sekitarnya, nanti bisa berdiri lagi. Tapi relatif aman kalau untuk jagung. Biasanya kalau jagung itu didirikan lagi masih bisa berdiri, tapi ya sayang juga. Ini sudah sekitar umur 1 bulan atau 40, ya belum ada 40, 30 hari lebih. Ya nggak apa-apa, ini namanya ujian ya, masih bisa diperbaiki, jadi tidak masalah. Semoga nanti walaupun dapat ujian masih bisa tumbuh dengan baik dan menghasilkan panenan yang baik. Doakan ya kawan semuanya, semoga hasilnya juga memuaskan. Ini juga ini porak-poranda kalau ini rumput ototnya juga porak-poranda ini. Ya itu ya kawan, ini sampai menghalangi jalan. Ya tidak masalah, namanya ujian. Jadi semoga saja bisa berbuah manis. Doakan, salam tani Pak.